Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Nan samo-samo kito hormati Syekh Muhammad Adel, nan samo-samo kito muliakan Tuangku Itam, nan lah jauah-jauah datang dari Padang Panjang. Nan samo-samo kito muliakan dan kito istimewakan Uni Roza, nan lah tibo pado kesempatan kini ko. Uni Roza ko ketua panjahitan. Jadi, kalau ado kain-kain nan rusak, ado kain-kain nan sompong, nan ka dipapanjang, nan ka dipasingkek, atau dicabiakan bana, Uni Roza ko lah ketuanyo. Khusus untuk RT-nyo. Nah, jan dikecekan sedunia, ndak. Partamo sakali, pado kasempatan kini ko, tantu kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai datiak kini ko, kito lai mangok juo baru. Lai ditampua juo iduang ka dek angok baru, lai lalu juo ka incek mato ko baru, pancaliakan awak, pupil jo retina lai mancaliak juo baru. Nah, kalau ndak bafungsi pupil jo retina, lai lah madok ka balakang, lensa di balakang ko, ndak nampak lai ko angko 1, ko angko 2, ko angko 10, ko angko sajuta, barati lah diambiak nikmat awak ciek. Nikmat nan ado di batang tubuah, awak manga? Ambiak aia ka balakang baliak ah. Namo tunu. Lah batuak awak tu. Nah. Kok ado suaro-suaro motor nan lalu batua itu, ah, hiraukan. Jadi, kito bersyukur di atas sagalo rahmat dan nikmat yang salalu malakek ka diri kito. Nah, nan ado di batang tubuah kito, satiok wakatu, satiok datiak, di ma kito duduak, di ma kito tagak, di ma kito magogok, di ma kito lalok. Walaupun awak di tampek sarok maupun di kota Solok, walaupun awak sudah kanai tokok maupun sadang malutok. Bersyukur kepada Allah. Ah, itu nan diminta. Allahumma ja'alna abdan sabura wa ja'alna abdan syakura. Ya Allah, jadikanlah kami hamba yang sabar. Ya. Jadikanlah kami hamba yang bersyukur kepada Allah. Ah, itu doa kito kok dapek nan ka kito minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai bilo koh kito berdoa kepada Allah untuk menjadi orang yang bersyukur itu? Sampai awak lah banti mangok. Nah. Kalau lah tibo malaikat Izrail bisuak mancabuik nyawa kito ko, pak-pak jo ibu-ibu, tabik paluah. Mandingin mulai dari ampu kaki ko sampai ka ateh tu. Di situ bantinyo kito berdoa untuk menjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, den 2 hari ko manjadi urang basyukur, den. Gak 4 tahun ko aden manjadi urang pambangkang, ah, ndak namuah doh bantuak itu. Manjadi urang yang bersyukur maupun manjadi urang yang pambangkang kito kepada Allah, yang kekuasaan Allah indak sadatiak pun akan goyah, yang Allah tetap Allah, yang kito tetap kito. Antaro makhluk dan Sang Khalik itu hubungannyo tidak akan putuih. Allah yang mangatur kasadonyo. Kok beko, kok nyo usienyo awak dari bumi ko nyo beko. Nah. Allah yang mambuek bumi ko, indak pandai kito mansyukuri nikmat Allah. Oh, Tuhanku, baranjak, kan? Kok bantuak itu nyo Tuhan ka awak, ibu bapak nan bahormati, kan? Bafatal bikisti tini khufai lama tini bikistam. Nau batal bikistin mi life ini kusini di arts bikiri di bikistam. Before tini bikistam. Arti itu, entah. Allahu alam. Tapi nan pantiang, ibu bapak nan ambo hormati, maupun pamirsa nan mancaliak kamera, nan mancaliak YouTube kini ko, ataupun nan sadang duduak maunjua, ataupun nan sadang malenga cucu, ataupun nan sadang mamasuakan bini masuak plastik tu, bainjiang latak di paku tu. Mansyukuri nikmat Allah, itu nan paralu. Ibu bapak nan ambo hormati, bantuak itu juo kito barsalawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab malalui Rasul, malalui Nabi Muhammad batambah cadiak kito. Nan biaso nan kito banggakan dalam diri kito ko cukuik hanyo dengan insting, raso jo pareso, dan akal pikiran. Indak cukuik hanyo dengan itu sajo untuak patunjuak dalam diri kito ko, pak-pak jo ibu-ibu. Kito tambah, ya. Kito tambah dengan Al-Quran dan hadis yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyo, baitu. Ko walaupun ketek sadang mancik ko, ko aka panjang. Namo tunu tingga di sikabu-kabu. Kadang-kadang bantuak antu di situ, mangko ka patah siku. Iyo, baitu. Ibu bapak nan ambo hormati. Agak gata puncak iduang ambo. Puncak iduang kalau lah gata, itu tandonyo aia minum ndak tibo-tibo. Nah, di bulan suci Ramadan ko, ibu bapak nan ambo hormati, nah, kito kan dalam keadaan puaso kini, Ibu. Kok dapek mulai dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan bisuak, ibu bapak nan ambo hormati, ado andaknyo buah puaso nan kito karajokan tu. Indak puaso urang, puaso awak doh. Indak puaso urang, puaso awak doh. Indak manahan makan minum, makan aia urang awak doh. Nah, puaso urang, puaso awak, sumbayang urang, sumbayang awak, sagalo macam, indak bantuak itu. Nan tapantiang di situ, ibu bapak nan bahormati, kok dapek salamo kito malaksanakan ibadah puaso tu, ado buahnyo nan dapek dek kito andaknyo, di antaronyo adolah manumbuahkan kasabaran dalam diri kito puaso tu. Kito lah diparintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala malaksanakan ibadah puaso, lah samo tahu kito ayatnyo. Bunyi ayatnyo, "Puasolah, puasolah." Tatapi, indak ado ciek juo nan dapek di kito salamo kito malaksanakan ibadah puaso ko. Bararti dari awal nol, di akhir kito nol, indak ado nan dapek di kito ciek juo. Nah, sungguah itulah dulu. Sungguah itulah dulu, kok bilo maso bisuak kito sambuang baliak. Kan iyo baitu. Nah. Kemudian ado pasan ambo tarakhir ciek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa Sumber Dakwah di mana saja berada, baik nan di Jakarta, di Hong Kong, Tibet, Maroko, maupun nan di Kutub Selatan, maupun nan di Kutub Utara, ya. Hai, salam jumpa semuanya. Jangan lupa subscribe, jangan lupa subscribe, subscribe the father biggest thing that the world untuk kelancaran dan perkembangan daripada dakwah gitu. Kemudian yang terakhir, yang paralu bana kito ingek-ingek, ya, Bisuak lah tibo pulo masonyo guru di rumah ambo. Tapi ambo sandiri, alhamdulillah, iyo ndak bisa tibo bisuak. Terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.